Sound check. Mayap a yabak pu. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. Itangan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kami king lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan ning kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la ring lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Lain tayra na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Lukluk tamu pu. Mayap a yabak pu pasibayu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatang pung pasariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family, Lydia Canlas. Special intention, kapayapan pilatan ning Russia at Ukraine, Ditz and Lita David and family, Maria Lourdes Tapnio. Para king safe travel nang Myrna Mateo. Para king malalagwang kapaldanan da ri Remigi Mateo, Angel Fajardo, Angelina Lising, Crismel Deyarca, at Josephine Lorenzo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Primo, Maxima, Rodney, Bernardo, Florentino, Bayani, Florencio, Edwin, Orlando, Lucito, Mariver, king keyang first death anniversary, at Father Alex, king keyang death anniversary. Talakad ta pu at makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak kekayu pu. Ding mikakapatad, bang abe-abe tang matampang ganap kaniting kapagmasusyan, sisian tala pa ring kasalanan tamu, at anyaran ing lunus na at kapatawaran ning Apung Ginu. Ginu, ika ing milalako king dewakan at mamatad king kasalanan ding kekang pipilinan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing makapasyag arapan nang Ibpa mung atsu banua king ikami, keka kami. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing makapamarusa king kaladua at katawan king impyerno. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipagkalub mu king kekang Iglesia ing alang patanat a tula ning pamiparangal karing banal mung apostol. Manatili ke sanang antabayanan at sasakupan da, ban ing karelang turu at alimbawa ing maging inspirasyun mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ikit ke ing Ginu kanitang banua ning pangamate nang Aring Uzia. Makalukluk ya king keyang tronung matas, Mitmu ya ing mabilug a templo king laylayan ning imalan na. Makatalakad lang makapadurut keya ring anam a milalablab a lelangan. Atin yang anam a pakpak ing balang metung karela. Tatakpan ne ning metung at metung karela ing lupa na karing aduang pakpak. Ing katawan na karing adua, at gagamitan na la ring adua king pamanyulapo. Ngara king metung at metung, "Banal, banal, banal ya ing Ginung mayupaya, mitmu ya ing yatu king keyang ligaya." Mengaugun la ring pundasyun na ning templo, uli ning masikan dang siwala, at mikatmuan yang asuk ing templo. Kanita sinabi ku, "Ala na kung kapanayan, makalunus ku, uling makasalanan la ring labi ku, at uling manuknangan ku, libutad da ring taung mangarinat a labi." Ngeni, ikit ke karing sarili kung mata ing Ari, ing Ginung mayupayang tutu. Kanita, sinulagpo yang papunta kanaku ing metung karing lelangan. Magdala yang baya a kinua na king altar, king kapamilatan ning metung a sipit. Tigkilan ne ing labi ku king baya, at ngana, "Tigkilan na la niti ring kekang labi. Ala na kang dewakan ngeni, at mipatawaran na la ring kasalanan mu." Kaybat na nita, dimdam ke siwala ing Ginu. Ngana, "Ninu ing itubud ku? Ninu ing maging kekaming talapagligtas?" Ngakung mekibat, "Aku pu, itubud yu ku." Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu, ari ya, makagani ya king kamalan. Ing Ginu, ari ya, makagani ya king kamalan. Ing Ginu, ari ya, makagani ya king kamalan ampon sikanan. Ing Ginu, ari ya, makagani ya king kamalan. Ing yatu matatag ya pundasyun, kapilan man e ya maugun. Ing trono mu, o Ginu, matatag ya, manibat na kanitang minuna, at ika, atsu na ka, bayu pa migmula ing sabla-sabla. Ing Ginu, ari ya, makagani ya king kamalan. O Ginu, ding kekang kautusan, ala lang kayangganan. Ing kekang tuknangan, sidsad ya king kabanalan, kapilan man. Ing Ginu, ari ya, makagani ya king kamalan. Sabik kung manaya king Ginu, uling panaligan ku itang pengaku na. Ing Ginu Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, alang magaral a maigit king kayang talaturu, alang alipan a maigit king kayang panginuan. Inya ing magaral, makagyu ne ke kayang maging kawangis ne ning kayang talaturu. At ing alipan, maging kawangis ne ning kayang panginuan. Nung ing buntuk ning pamilya ausan deng Beelzebul, lalung marok ing iyaus da karing kayang pamilya. Uli nita, e kayu mitatakutan karing tau. Nanu man ing makatakap milantad, at ing balang lihim mibulalag. Ing sasabian ku kekayu king maralundum, ulitan yu king masala. At ing sitsit da kekayu, sukat yung ikulisak. E la pitatakutan ding makapate king katawan, dapot ing kaladua ali na ne ban. Bagkus ing sukat yung pitakutan ing Dios a makapamarusa king kaladua't katawan king impyernu. Malyari kayung makasaling aduang denas king ulagang 10 sentimos. Makanyan man ing metung a karen, e ya malyaring manabu king gabun, nung e na kaburian ning kekayung Ibpa. Agyang ing buak king buntuk yu makabilang. Inya e kayu tatakut. Maigit kayu ulaga kesa karing denas. Ninu man ing mipasyag king arapan da ring tau king ya kanaku ya, makanyan mu naman ing daptan ku para kaya king arapan nang Ibpa ku karing banua. Dapot ninu man ing misakwil kanaku king arapan da ring tau, isakwil ke naman king arapan nang Ibpa ku karing banua. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Yung lumang estilo po ng pangangaral para mahikayat magbago yung mga tao at magsisi ay yung classical na pagsabi na pag hindi kayo magsisisi, may impyerno kayo lahat. Yan po yung classical na pangangaral. Kaya kailangan magbago kayo. Talikuran nyo na yung kasalanan nyo, kundi may impyerno kayo lahat. Ngayon po yung simbahan, halos kaming mga bagong pare, halos di na namin ginagamit yung ganong linya. Pero nakikita ko pong ginagamit ng mga ibang sekta. Na, actually po, dun sa may isang kapilya ng Baptist Church diyan sa may kanto diyan, no? Dun sa harapan ng kanilang pader, nakalagay pa isang tarpaulin, "Heaven, Hell." Yan. Na para sinasabi sa mga tao na dumadaan doon, "Mamili ka sa dalawa. Saan bang patungo ang buhay mo? Papunta ba ng langit o papunta ng impyerno?" Pero epektibo pa ba ngayon yung panakot mo yung impyerno sa mga tao? Ito ba'y tinatanggap pa rin? Yung ganyang style? Kasi tinitignan ko po yung mga tao ngayon, parang wala nang kinatatakutan yung mga tao. Kung papatay ay papatay. Kung magmumura, wagas, sabi nga ng ano. At pati simbahan, babanatan. Wala nang takot ang tao ngayon. Ang ano nga po eh, ngayon, kung sinong gumagawa ng kabutihan, silang tatargetin. Kung sinong naghahanap ng katotohanan, sila yung aatakihin. Dahil wala silang dino-Diyos. Wala silang ginagalang. Kaya paano mo ipapangaral ang langit at impyerno? Gayong mukhang hindi sila naniniwala nito. Ang isa pong, kung minsan iniisip natin eh, yung mga fears natin eh, yung mga kinatatakutan. What are our biggest fears in life? Ano pa bang kinatatakutan? Ano pa bang kinatatakutan ng tao ngayon? On the personal level, ano po bang mga kinatatakutan ninyo sa buhay? Minsan ay sa isang pelikula, yan ang tinanong ng isang babae sa kanyang jowa. Ano, tanong niya eh, "What is your biggest fear in life?" No, what is your biggest fear in life? No. Ba, sinabi ng, kasi tinanong ng babae ing lalaki, "Alam mo," sabi, "my biggest fear in life is to lose you." Kinilig ang babae. Kasi biggest fear in life, ang mawala sa kanyang buhay. At para sa ating Kristiyano, itong aral ng Panginoon ngayon, dapat ito yung maging biggest fear natin. Hindi to lose our jowa o to lose someone dear in our life dito sa mundo, kundi dito eh, to lose God forever. For to lose God is to lose our life. Dapat palagi nating paalalahanin ito. Ang tunay nating katakutan ay ang mawala ang Diyos sa buhay natin. No, though dito sa ating ebanghelyo, binanggit ng Panginoon na kasi ang Diyos lamang ang may kapangyarihan na ipataw sa atin ang walang hanggang kaparusahan, ang impyerno. Pero hindi dapat yung dahil paparusahan tayo. Hindi dahil sa mahulog tayo sa impyerno, kundi yung pinakamahalagang nagmamahal sa atin ang mawawala, who is God. Na, kung meron tayong kakampi, kasangga, at tunay na nagmamalasakit sa atin, ika nga, ultimo nga yung mga ibon ay pinapahalagaan. Ultimo yung bilang ng buhok natin ay nakabilang sa Kanya. Ayan ang Diyos. Kaya to lose itong tinuturing tayong mahalagang mahalaga sa Kanya, ayan ang dapat nating katakutan. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa painteng mga kaibigan, tayong lahat na pinapaalala ng Panginoon sa ating ebanghelyo kung gaano tayo kahalaga at katimbang sa Diyos na siyang dapat huwag nating hayaang mawala sa ating buhay. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, ipakit me ing dalan king kekang balayan." Ginu, ipakit me ing dalan king kekang balayan. Para king Santo Papa, ding obispo, ding pari at ding sablang Kristiano, lalu la sanang miwangis king karelang talaturu at Ginu, ban keta abulalag de ing balang lihim a pisyag na karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit me ing dalan king kekang balayan. Para karing pamuntuk ning gobyernu, makalukluk la sana at makapagplanu king tune nang pamangailangan ning bansa, imbis na kikilus la mu at magdesisyun agpang king reaksyun da ring tau king kasalukuyan a malilyari, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit me ing dalan king kekang balayan. King aldo-aldo tang pamibie-bie, e ta la sana pitatakutan ding makapanasakit kekatamu o makabili kekatamu king kapahamakan o migit pa. Nune mitakutan tamu karing taung makatke kekatamu king pamikasala, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit me ing dalan king kekang balayan. Para kekata ngan, Kapilan man sana, e ta mikakapamikatagun misakwil king Ginu, arapan ding tau. Ban keta, e na kata isakwil arapan ning Ibpa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit me ing dalan king kekang balayan. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, mika banal ke sanang takut keka, ban arinan ming ustung ulaga ing turu mu at alimbawa. E mi sana kakalingwan ing maigit keng maulaga karing aliwa mung lelangan. At antimurin, lalu ke sanang miwangis keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, magpila tana pu king libutad. Makiabe tana pu king dalit king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, ning kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming migalang, itugtug me kekami ing Banal a Espiritu, at inipa karing kekang alagad, ba ming akilala ing kalam a tinggap mi kapamilatan da, at ayampang mi ya iting sakripisyu ning kapurian king kekang ligaya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a ipayabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan, kalam ya namang ibat keka. King babie ming kapurian keka, karin mu naman, ikami mu naman ing makinabang, at ikami mu rin ing susulung king kekang grasya, kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu. Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus, a mibuk king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Iti pu, mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikasme ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios, Ibpa mi, papanatilian mu kaming tapat king turu ring apostol, misasanmetung king panalangin at king pamamirasung tinape, at metung mu naman king tula at kasimplian a pusu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, magandang araw, maraming salamat.